Tuivat khat nin tuipi asemdoh a, leilhang khat nin molsang asemdoh bang, mal khat mal nia nei vang bohna ho sim jou, sei jou hoi ahipoi. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou. Na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Sing sung genthei thim bang ana jingin, lungkham lhepon bang banna ding umlou. Dilsun katao, na panpi kana thum, ka mitlhi lon nei donbut tai. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou. Na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Thohhatnan bou galjona aso jing, kitahnan bou mihem achoisang jing. Eichoisang Pakai nang kathangvah e, kapha sodin neipui jingin. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou. Na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Mipite ho jouse nabonchauvin, amasapen in jingkah pha kahin bol uve. Kipa umin hitobang phat pha eimusah uva Pa Pathen chu loupina chang hen lang. Program a chun aphat hi 11 ana kitin, jongle boina neo neo ana um jeh in phat chan ana kipan thei pon. Jongle tuhin phat te ho patna ana nei tau hitin. Phat ipat masang uvan kasei nom neo khat umin, lungset tah in program a min chung ho jouse chu atouna ding mun chu langa hin akidoh in, hijeh chun hilang hi alo thei chan in neihung lopi uvin ti chu kahin temna ahin tin. Program ipat thei tah diu jeh in keiman program simlhatna hin nei inge. Pa Paulal and Nu Helhing Baite, Inthah Ben's Cottage lutna kin gon, amun Gosenphai Kaprang. Anikho 10 December 2025 Wednesday, aphat 11 AM. Kin thempu Pa Thangboi Solchah Gambih number 1, Messianic Israel Convention program. Phat vop ding hi Gollhang Ngamgou Laltouthang kei kahitan, kipatna lai hi program a chun Nu Joyce Guite ana kitin, hichu ama khel a nungah Kimchan joh hung hiding ahitai. Kipatna tao hi Pa Seisat Kipgen, Houbung Upa MIC Zion Gate. Lemna thusei Pa Thangminlen Baite mi upa. Maicham luidohna Nu Helhing Baite. Inkot hondohna kin thempu Vahchoila Nungah Chongboi le Nu Joyce hung hi dingin. Hiche jou teng le hin houlimna hi inneite aban le houbung ho tidan chu amun muna houbung langa hung kalsong ho amaho phat ana hi ding ahi e. Hiche kichai teng chule Vahchoila hi Nungah Tingneo Vaiphei in hin la intin. Hiche jou teng le hin ponsilpehna kin neo khat ana um ding ahin, Lal Samuel ama chu an kiging le pha inte. Hiche jou teng le hin houlimna hi koitabang tunia hung kalsong ho, hiche houlimna phatna hi presentation hi henlang, ahoulim nom ho hijongle hiche hi phat ana kilah thei u ahi e. Hiche jou teng chule vote of thanks hi Pa Thangminlal Baite hung hi intin, phat chaina tao hi Pa Khuplallen Guite, Chairman MIC Zion Gate. Hiche chu tuni ikin gon u neocha kahin tahlang na hi intin, tuhin kipatna mipi hin akisahkhom thei tahlou ding jeh in, Nungah Kimchan ama in mipi jouse kigin thei ding uvin kipatna diuvin la khat in sahpeh le kipa inte. Kanu hung dingdoh intin, kanu in thilpeh neo khat anei nom in. Kipa umin, Pathen lungsetna ichang uvin, Pathen in panpi lou le tuni program ho jong hi lolhing lou ding ahin, Pathen lungsetna ichang uvin. Tunia kanu lamte ni inlutna hung jao jouse nachunga kakipah in, kipana salam kahin bol soh kei uvin ahi. Amani hi phai a in um hon ahin, Meitei gal a kona chu mun chom chom a gache hon a, hilanga hi hung le hung hon ahin, gal lai a chu itobang hinkho iman ding chu kihelou ahin, ahivanga tahsa dama Pathen in akoi hon a, thil le lo chu imacha ahipon, mihem hinkho kithahsem theilou ahin, mihem hinkho Pathen in apeh ahin, Pathen lungsetna a hinkho damsel a Pathen in ahuhdoh a thil le lo ho phat phat na kilam hon thei jeh in amani chunga jong kipa aumin, Ulang Songpi langa, ipi ham kanu lamte ho atu khat athi in ahile, ama chu khulanga athi tan, kanu lamte ni jong, ani hon ahon pui tan, mo nasa hon lou ding ahin. Chu hin tin, abana kasei nom chu ahile, thilpeh neo khat nei ding chu kalunga um ahin, ahivanga keima khutna chu imacha umlou ahin, kamounu le kachate in sum ahin don khom uva, ta chu Delhi na kichoi ding ahi tiuvin, kamounu le kachate ho chunga jong kipa thu kahin phong kit in, Pathen in damna eipeh u kipa jal a chu, kei jong hung kalson kahin, keima seinom hichan chu tante. Kanu kahin lahsahna chu adang ahipon, tunia thipa hi keiho thinglhang langa kana chen lai uva haosapa chapa ahi jeh a chu alou theilou kin kanei jeh uva chu, chomkhat katou hon ding keini hi kakile hon ding, kanu jong langa kholou theilou a jao teitei ngai ahi jeh a chu, phat jong chu kin kahin kimalah ahi, Pathen vahchoina dingin Ebenezer Pathen ti chu hin sei nge. jat, nei puihoi dan ka ngaito le, hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Lamsuh lamtou aneitu in nei kai jing e. Kulse tangse lah a eive nangma nahi. Kichatna thei tamtah lah a eiveng jing a, o ka Pakai, nei puihoina akidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan nei pui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, nei puihoi dan ka ngaito le, hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Keima hatna ka lhun jou ding ima umlou. Kei phat vanga ka chan jou ding ima umlou. Ipi kahi, o ka Pathen, ka insung mi ima hilou. Hichan chan a nei puihoi hi aloupi e. Ebenezer, tuchan nei pui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, nei puihoi dan ka ngaito le, hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Ebenezer, tuchan nei pui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, nei puihoi dan ka ngaito le, hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Hiche in hi lungmonna in le kipana in hung hi jing hen ti chu Pakai mina i taona u ahi, ka kipah e. Kipana thei dinga, vahchoi le ngaitah i sahpeh nunga kimchan chunga kipa thu i sei uvin. Tuni phat jouse hondohna dingin, Upa Pu in taona i manpi u le kipa um inte. In kiginpi soh kei hen lang, keima phongdoh hung pang kate. Ka pu Abraham, ka pu Isaac, ka pu Jacob, Israel dinga kul le luma tuni chana kisung. Ka hou le ka beh u hatchungnung ka Pau, Yahweh ka Pa theng, ka kipah uve he Pa. Mihing in ka lunggel le ka ngaito te ho hi, geldan ngaidan jat chom chom, deidan jat chom chom, ka gel uvin ka ngaito ji nauve. Ahivangin asubit bulhit tu nangma nahi ti ka het jeh uvin, na min ka thangvah na koma kipa thu kan lhut masa nahi. Ajeh chu ka Pa theng hatchungnung, ka chennau gamsunga hin, gal le tol ahung umin, ka lunggel bang uvin khatchan lunggel ka chepi thei tapouvin, adehset in hiche insunga ka sopiu Paulal ahin, Helhing ahin, amani jong akigelna le akinepna le alunggel angaito hon hi, hiche lai mun hi ana hilou maithei ahi. Ahivangin gal le tol a kona thi le man tohse namse toh, na in chom khat a na hin puidoh a, na cha hina lungsetna na chan a, a second na, a lunggel ani channa, suhbulhit thei ding lunggel le ngaitona ahin nei na hon ahin. Nangman hilai mun hi ijakai jouse lungngapna ding, kicholdona ding, vailhunna ding, vaikonna ding, Lunggel ngaito aneina hon ahin, alunggel le angaitona hon a nangma napangin, natong natham a anganse te ho, mistri te ho ahin, labour te ho ahin. Hiche insah sunga hin, thiso naiso, hahsatna sangtah ana um le tunia hi, lolhinna kachan lou diu ahi. Hijeh chun lolhinna eipetu nangma nahi jeh in avel vel in namin kathangvah in nakoma kipa thu kahin lhun in ahi. Hingjing kapau, hatchungnung Yahweh ka Pathen, tuni nikho a nachaten mihing in lunggel kasuhto uva, program kasem uva, pentui a kajih u hi, ajeh a le angaito le abol atong chu mihing keiho kahiuve, ahivangin nangma asubulhit ding nahi jeh in lungset tah in program kigon dan te ho hi apatna patna achaina tokah a lhagao a eipui diuvin phat jouse nakhut a kahin lhandoh nahi. Ijakai kataonau gimnamtui banga eisanpeh din, thisan mantam tah eilhatpau, ihuhhingpu Nazareth Joshua Messiah min thenga katao ahi. Lungmon umtah taona chu ana kichai tan, Pa Seisat Kipgen, houbung upa pu ama chunga kipa thu kahin phong kit e. Tuhin program aban ana cheu hitin, limna thusei akitin, chea hi phat hung la dingin Pa Thangminlen Baite mi upa ama phat kahin pe e. Tulai tah a phat kibichin lai program tamtah hung dalha a, insung boina ho, kin ho hung dalha ka program uva nung lhahpi jouse nachung uva kipa thu kahin seiyin, chibai kahin boh soh kei uve. Kapa Paolal le kanu Ling in, hichea program a houlimna khat nachan le antin. Kei hi kanu le kapa jong umna lai hin, amani hi kholjin un hin. Guwahati a kholjin un ahi jeh a chu ken phat kahin lah ahin. Jani chun phone kabol in. Kanu neo, kapa neo le kanu neo in houlimna ding tin. Min sese chu koi le kho hin, mi upa kiti khat jong ajao in ipi kasei dam kati le. Insung thu sei ne, ati. Insung thu hi, he jong kahe poi. Ahijongle, keiho hi, le kham kham a kahin sei ding hin. Kong kondohna masapen u, ti dam, min het nauva chu, Chadol Tolkon te kahi ve. Chadol Tolkon kiti a le hin, Chadol kiti hi, Ukhrul langa cheng ho chun naja kha diu hin. Chula dunga ho hin kija kha behseh lou. Chadol kiti phat le, ngakhi angol te tina tobang ahi. Chadol Tolkon te kiti hi. Ajeh chu thusim khat um ahi. Thusim a hi, Thoubal vadung panga khu cheng ngai le na. Akho phat lai tauva, in 70, 80 lang ni cheng ve ti ve. Chua chu kisong tan dan ahi uvin. Natna hung lan phat na hi, amaho hin, natna hi, june khang lai hin. Ipi na bol a hi bang a hi, na hi vam tan kho lou le. Lhangnel hinte, Thoubal a cheng Lhangnel khu hinte ta. Hung kihouto uva, Thoubal vadung chip kang u te, hung kiti u hi. Akisun dan dan u chu na. Hitia ngakhi angol te chu kahi bou ve keiho hi. Amavang chu Pathen lungsetna in keiho insunga tuin, kho thum kasat, kho sat masat pen u hi Molnengjang ahin. Molnengjang, tua Jopal le naopa hung ding in tin vote of thanks hung sei ding. Hi Molnengjang Tolkon ahin. Kapa Paolal jong hi Molnengjang Tolkon ahin. Kahung kikhen uvin, tuin keiho hi B Phaicham a kacheng uvin. B Phaicham khu keiho haosatna ahin. B Phaicham ma jong khun extension khat kabol kit in. Aveng min khu Pakeng Veng kasah in ahi. Pakeng Veng kasah lona chu kapupa hi Pakeng ana tiu ahin na. Pakeng lam kithah pet ta, eimi lah a kisei sei a. Pu Melchihna, pi jong khat beh, Pakeng chu kichu hen ta, Pakeng Veng kasah le min inuisat, jong hung jousen. Pakeng ti le inuisat ji uvin na. Ipi chu hile. Hiche hin, Molnengjang ahin, B Phaicham ahin, B Goshen ahin na. Film star minthang tah, kasopi pau lim bang chen na khu, hiche khu. Hiche khu thum hi keiho sah ni. Hiche chu kan tahlang in tin. Ka pa Paolal chunga ka kipana thu khat jong ka sei nom. Ama hi phai sunga hi ache ache thei hin. Ka insung uva officer ka nei masat pen u hi ama hi. Hiva hung lunghan ji phat le. Kei phalasi le insunga amasapen kahi nahet lou anti ji ama. Ama hin phai sunga khu in mun hi ahopna lou anei lou hin na. Kipa thu kasei na, kei hin phai sunga in mun hi kavet ngai lou hi. Ajeh chu kapa Paolal hi phai sunga in mun, mun ijat ham khat na hi nei chu. Ideichat phat le khat kichupi nante tahi, kakoi koi le tua hi kavangphatna chu gal ahung um le ama jong ahung jam doh in. Kei jong ka save doh na in mun chu a, ama chunga kani kisu, ama in mun chu kani kineppi jal a in mun kani choh lou, kasum kani sen kha lou hin. Amaho hi Aizawl langa ajam uvin khatvei, iti phat ham chun ka inkouvin Aizawl a jong khatvei an kaga ne khom kha uvin. Kanu Ling jong hi minu kicheh tah khat ahin. Ama chunga jong kipa thu kahin seiyin, ama jal a hi hitobang ho hi hung kibol doh ahi ti pa chu kahin phongdoh nom in. Keiho hi kaveng sunga kasopipa khat aum in, ama hin tah chapa, kapa chapa pasal kahi lom, kajinu thu thu kingai deh ta. Ahi a kanu Ling koma, nabol le le a chulai a hi mi gep lou nom kati. Kanu Ling jong hi insunga hi ama thu bou chi ahi bou. Chu neo khat lutna dinga, in lutna hi toh kilhon a. Ama hi flat, Guwahati la, hoilai dunga flat na choh thei, ama vang ahung in, hiche lai muna, in, mi dingin ima hi jong le. Kahet chan a hi kapa Paolal in in asa kha lou ngai na. Mole a chu in sire lu khat nasa. Amin a ka in e tia chi asa masat pen mai thei. Ado pa la ma nung si che min ten. Holimna nei le. Hichun in a ka in u thenchona dinga hung jouse avel in kipa thu kahin seiyin, seikhel seival um le kingaidam u tin, kaphat chu chan chu tante, kakipah e. Tua houlimpa chun, Angol khonte ati in na. Angol vangva kho thum asat doh ahin, Chingkhao ana hile, Manipur pumpi a kho asat mai thei ahin. Ana ngol jong chu kipa um e. Tuhin phat aban an chan u hitin, tuni hiche lai in hung kithenso hi, in thah thensona kin gona hi maicham um ding ahin. Hiche maicham luidohna hi in neipi Nu Helhing ama phat kahin pe e. Amasapen in, tabang phat pha eipeh uva, Pa thangvahna kahin pe masapen in ahi. Chukit le, tunia in lutna kin a dinga kouna le temna kanei jouse, na phat mantam tah u neihin peh uva, kinte ho subul le thei a um jeh in, ahung kikhom ho, nu le pa te ho, chule pi le pu, naote, tute, naote ho jouse naboncha chung uva kipa thu kahin sei in ahi. Tuni hi kahoulim nom na hi atam atam in ahivangin, kihoulim man nang hile, tuni kipa ni hi in, kalang jo hin imano ding khat in aum kei in ahile, thu jong tamtah seida tang kating, thina dinmun a kona hitabanga pan eihin mudoh uva, tunia lhampheng chan lou le phungdoh thei a uva, lut thei dinga um jeh uvin kipana maicham hi tan koi in keima phat chan chu tante. Maicham luidohna chu in neipi a kon in ana um tan, tuhin in kot hondohna le maicham hi kin thempu hung hi ding ahin, mipi ho koma kaga suhtheng nom chu ahile, jou phat le hin kin thempu hin hiche kot hi ahin hon ding, kot ahon chai tenga le hin insunga hi maicham khat um ding ahin. Hijeh chun ajao thei chan jao u hitin, ihet diu chu hile maicham ding hijeh in ajao ding jousen lungset tah in polanga kengkoh suh cheh u hitin. Lut u hite ti chu kahin seidoh nom hi intin, tuhin kin thempu phat kahin pe. Amasapen in, Achungnung jal vet loupina thangvahna ama chang hen lang. Mipi te hon nabonchauvin ngailu shalom kahin peuve. Tuni nikho 10, alha 12, kum 2025 nikho hin Pa Paulal le Nu Helhing Baite in hi keima MIC Solchah Gambih number 1 in Huhhingpu Joshua Misa minin hondohna kanei tai. Mipi lungset in bonchauvin ding uvo. Tua hi insung langa hi maicham um ding ahin. Hiche masanga chun na, kot ihon diu tah jeh in na. Tuna ithenso diu hi, a in neite cham le lungmonga achennau in hung hihen lang. Chuteng le amaho asunga cheng mite adin, amaho lungsunga Elohim chenna hung hihen ti chu iphondoh le itepnau hihen lang. Hiche kot na hin lungjin hoisah hung lut tahen lang. Hiche kot na hin kinahna le kitomona hung lut tahen lang. Hi le gao phalou, mu thei mu mo, hiche kot na hin hung lut hihen. Cham le lungmonna kipana in lo jo hen. Hiche in hi Yahweh phattheina le vangbohna hihen. Avaikon availhon un Elohim in lhonpi jing uhen. Hallelujah. Hallelujah. Tun bonchan lut thei chan lut u hitin. Mipi ho lut nom chan lut thei u ahi. Le, a in neite, masang langa hin. Nang ni na. Bible chang mun khat hin sim kate na. A in neite vangthum pehna le in thensona nei diu jin. Psalm number 128 na hin sim inge, neite a dingin. Yahweh ginga adan thu chengse banga chonpa chu koi koi hijongle anunnom ahije. Nangin nakhutsoh natohga naneh ding, nang dia jong phah a nom nasah ding ahi. Na insunga najinu jong lengpi guiga a boh phatah bang ding. Nabukong dokhang kimvela nachate olive thingbah lha bang diu ahi. Ven, hitobang hi Elohim ging mi chu phattheiboh chang diu ahije. Zion a konin Yahweh in phatthei naboh hen, na hinkho lhung keijin Jerusalem phatna namu teitei jin. Natuson geijin jong hinmun lang Israel chunga chamleng hen. Hallelujah. Ole tun mipite bonchan khupdin in keiman taona khat hin nei kate. Lungsetna le ngailutna dim ka hou ka Pa theng, hatchungnung aloja, na lungsetna ka chan uva, tuni chana ka hinna u hi dampeh uva, nei umpi jal uvin, na min theng thangvah in na angsung kipa thu ka hin lhut in ahi. Hiche in neipu le in neipi, lunggel ngaito anei nauva nangman na umpi a, na kithopi a, inchen husa angaito nauva, tahsa hung damna le hiselna napeh a, lhagao lama hung kipana nei a, hiche lai mun, aji achate, insung mite, inchen husa asemna ding le, nangma hiche lai muna houna dinga in alamdoh thei uva, tuni nikhoa na min theng pana thenso le hong thei a ka um tah jal uvin, hiche jouse hi nangma kithopina le panpina ahi ti kahet jal in, amaho jal in na min theng thangvah in na angsung kipa thu ka hin lhun in ahi. Ka Pa theng, hiche lai mun hi masanga thil jat chom chom ana umna hihen lang, muthei mumo umna hihen, atheng lou ho umna hijongle, tuni nikhoa kipana hi na mi na chate hon ka hin lo diu hita jeh in, hiche lai mun hi nangman na thun sutheng in lang, phatthei hin bohpeh in tin, na panpina in ka tao kit in ahi. Chule ka Pa theng, in hi ka kipa niu jongle, in mun ka ngaicha uvin, ka lunggim u, ahiloule ka lungdon niu jongle, hiche ka umna diu, ka chenna diu ahitah jeh in, ka Pa theng, na khutsem, thilsem ho, huipi gopi ho jong ahung lan tengle, nangman na chate, na mite umna hin geldoh peh in lang. Tengle kangmei hihen, chutengle asuse thei in ling ho hijing jongle, hiche ho a kon Pa nangman lungset tah in na lungsetna mit in ve jing in lang, ching in lang, chutengle gucha lacha ahiloule thangset thila, thangthip thila ti ho jong umlouva, lungmong tah le lhamong tah a hiche lai muna hi aum uva achen jing theina diuvin, nangman hiche in mun hi na thun sutheng in lang, phatthei boh in lang, asunga chengte tahsa damna le hiselna toh kilhona amau puipeh in lang, dammo veiset, hi le gao phalou lah a kon jong nangman chomkhen in lang, nangma na hou thei uva, nangma kin abol theina diuvin, nangma nungpi a panpi jing jing dingin, insung mite na phattheina, na vangbohna toh kilhona, tuni nikhoa na panpina le na kithopina ngei a tuni hiche lai in mun hi nangman lungset in ching in lang, vop in lang, veng jing jing in tin, na khut thenga lhan komin, mihem hina ka thum val, ka sei val u, ka bol khel u, ka bol lhinglel um le, eingaidam un lang, ka bol khah sun u, hiche in neite a ding vang le pe dingin tin na panpi ngen huhhingpu Joshua Messiah mina kahung tao ahi je. Bible chang mun khat mun in simdoh inge. Tuni nikhoa in kithenso hi, in akisa, akithenso lou uva ahile, ahithei lou. Masanga Israel chate gal kon ding hen, chuteng le Khol che di jongle, in sa a thenso louva vaikon um thei lou hi ti hi imu uvin. Deuteronomy bung 5, sorry, bung 20 chang 5 na chun, hiti hin ana seiyin. Memkoi pen tah hin, in thah a kisah a, thenso louva akoi am? Hitobang mihem chu aum ahile, a in lama kinungle kit hen. Achuti louva ahile, galmun a thidenna anei teng a in chu midang dia kithenso ding ahi. Hichun gal kon ding jong in athenso jou tengle bou kon thei ding dan in, silai jera te gal bol lai in jong akimu in, chuteng ji nei thah lili ho jong koiman gal kon a ana sol lou hi ti hi Bible a imu uvin ahi. Hichun akoi akoi hiuvin, in isah a le pa min a lhandohna khat, thensona khat inei teitei diu hi Bible a kona imu jeh in, tuni nikho hi ithenso u ahi. Anina, Psalm number 127 na chun, in sa a Yahweh apan lou a le, in sa hon panna beiya asah u hin, khopi nga a Elohim apan lou a le, khopi nga ho athona jan hah khovah ahiuve. Atin tuni nikho in jong isopiu Pa Paulal te insung mite jong in alam uva kipan in, Elohim pang lou hihen lang, Yahweh kithopina pang lou hihen lang hile, insunga nat le sat dammo, hahsatna, boina jat chom chom nei hen lang le, tuni nikho a hiche hi kithensona, ahilouleh lhandohna kinei thei lou ding ahi jeh in, tuni hi Elohim in a insung mite apanpi jal le akithopi jal in, thensona le u le nao, sah le lhanga, pi le pu te ho jouse toh ikipah khom uva in thah ilop u ahi ti mu jal uvin, avel in Yahweh loupina chang hen lang. Ahin chuteng le Hebrai bung 3 chang 4 na chun, in jouse hi mi khat chen in asahdoh a, atundoh in, amavang thil jouse tungdohpa, gongdohpa chu Hatchungnung Yahweh ahi ti chu. Mihem in lunggel tamtah nei hitin, kinepna tamtah nei jongle hen, Yahweh apan lou a le, ima jouse chu panna bei ahi. Hichun ima jouse tungdohpa teng le, ima jouse gongdohpa hi, i insunga jong igeldoh uva, teng le eima changchen jong ikigeldoh diuvin adei umin, tuni nikho hin houbung mipite ho ahin, teng le sah le lhanga u le nao hung kon ho jouse hi ihet diuva kadei chu, in hi pa ihouna ding le, inchen khosa isemna ding le, teng le cha le naote toh lungmong le lhamong a iumna diu ahin. Amavang Elohim chenna, Yahweh Pathen chenna ahipoi ti hi isuhmil lou diu ahi. In a hin Pathen acheng poi, ilungsung uva, insunga cheng mihemte lungsung joh a hi Yahweh Lhagao Theng cheng ahi jeh a chu, hiche insunga chengte mite chun iti um leng, Yahweh Elohim Lhagao Theng toh kacheng khom thei dem ti pa hi athah a igel diu ahi. Korinth thot khat bung 6 chang 19 na chun, ahilou jongle, Yahweh a kona nanei u Lhagao Theng nalungsung uva cheng a chu natahsau hi a in theng ahi ti chu. Mihem a ding in apoimo in, ikipah jongle in lhun kal kinga lel, ithang atom jongle in lhun kal kinga lel, ilung agim jongle in lhun kal kinga lel. Hiche banga chu Yahweh in jong eiho ilungsung uva chenna ding hi ahol jing ahin, eikou jing u ahi. Hichu ibonchauvin, nang le kei, tuni hin in thah ilut bang uvin, ilungsung u thah sem u hitin, Jahweh chenna in theng ahi theina dingin kithah ngaito hite ti chu, tuni in thah ithinsu nau le ilutna chung uva itil nau hintin, ole, athutheng isim u pan chan cheh a din phattheiboh peh u hen lang, hiche insung nga cheng in neite lungmong le lhamong in hiche lai mun a hin um u hen lang, cheng u hen lang, hatchungnung Jahweh in avaikon availhun uvin, mapui jing u hen lang, lamkai jing u hen lang, umpi jing tau hen ti chu achaina a Pa mina item nau hintin, ole mihem hina, seikhel, seival, bol lhinglel um a le, mipi le Jahweh minin ngaidam kathumin, ibol khah sun u, Pan ichan cheh uva din le, ineite a din phattheiboh peh tau hen, kakipah e. Tuni kin kibol, akibol lona thupi pen, hiche in kot hondohna le maicham chu ahin. Tuchan chana phatte ho ahi ding bang tah isol uva Pa Pathen chu avelin thangvahna kahin pe kit in. Tuhin kot kakha vang hin in hi hondoh ahitan. Hijeh chun tupetna vang chu lut ding chu hithei pontin, koitabang mipi ho insung venom ahilou ahile, aning koi kah a venom ho dinga chu hiche kin kichei ti ngai le hin, idei dei a ilut thei u ahi ti chu kahin seidoh hintin. Tuhin kin aban ana chalou hitin, vahchoila eisahpeh ding uvin nungah Chongboi le Nu Juicy phat kahin pe e. Vahchoila kahin sah masang lhonin kipa thu neokhat kahin seinom in, gal le tol in eilhun khum u jongle Pathen in ma eipui uvin, tuni in jong kanu le kapa chule insung mite hon Pathen vangbohna le Pathen mapuina jalin in nomtah ahin sadoh uvin ahile, keinin jong kakipapi lhonin, kakipa lhon vetsahna le Pathen loupina dingin kasao nem lim in ti la chu kahin sah lhon te hi. Kasao nem lim lam chung Pathen jalin, sum le pai tampi che jou nungin, gim le chul nipi lhapi dal din katung ui, chung Pathen hatna jal bou ahi. Kasao nem olive in Pathen in hin sa, singsung mi lung ol kichonna mun. Genthei chaga lungmonna in din hin sa, gamlha sumlha chamna lha hin sa o Pakai. Kakum lha lim dam noi deitah a kagel, tha le sum tampi kasel nau hi. Kumkhoa kipana in lungmonna hin lang, maicham a taokhomna in hihen. Kasao nem olive in Pathen in hin sa, singsung mi lung ol kichonna mun. Genthei chaga lungmonna Nungah Changboi le Nu Joyce, na ngaitah nahin sapi jiuvin, nani chunga insung mite ho thakhel in kipa thu kahin sei e. Tuhin phat aban in chal u hitin, houlimna phat hung hi ding ahitan, amasapen a kilah dingin in neite phat kahin pe. Le, ngailut umtah le ja umtah, Gambih Solchah Pu Thangboi, Gambih number 1 Messianic Israel Convention, chule Messianic Israel Convention a General Administrative Council lamkai ho, chutah le Gambih lamkai ho, chutah le Gambih Women Department lamkai ho, Gambih Youth Department lamkai ho, chule minu mipa, nungah gollhang, chule kaloi kapai, tuni hin, anjoa reception a kalem man lou, kaloi kapai officer ni le thum jong kei kalem man lou nahung lut uvin, naboncha chung uva kajanau le kangailutnau salam kahin peuve. Tuni kasei nom hi, anjoa kachapa chun Aizawl a ajam uve ahin tin ahile, Aizawl a chu, Lamka lam jong kahung jam got u ahin, tarik 3, 4, 5 dunga chu Kangpokpi jong kajam got u. Gari kilem lou jeh a chu, ka inneipi hatdam a hung dammo phat na chu, kachanu Aizawl a M.Ed bol ahin, ama chun hospital hilang joh hin del tauvin ata, Aizawl kana del u. Kadel ngal phat uva chu kachapa le katunu hi school admission kabolpeh uva le hilanga hi hung kile vah thei louva kaum u. Ahin, kum khat kaum jouvin jong kum kahung kile got u le katunu school kaina ding hi kahol mo uve. Ajeh chu ama KV ahin, KV a science stream ana um lou. Chutah le CBSE school dang ho jong chu kavet kit u le Hindi koi khat cha um lou, aman Hindi alah kit. Hiche chu nei suboi uva, kum khat kahung um beu le, inei igou jouse hung kichai, hin kineh chai a, tukum March kichai kona chu kahung u ahin. Hiche in hi, a budget aneo behseh jeh chun kisah da tahen kati le, kanu lampa Doctor J Touthang hin, nanei kham kham chun pan phot phot in, napat phot phot le alampi hung um ding, nasah chai teitei ding ahi ti chu advice eibol in, chua chu kanei kham kham a chu kahin pan u ahin. Hiche hin, mistri ho hi themkhat hin sei inting. Mistri ho jong chu tu le cha, hing le kom ngen, nikho thah batna jong, sah sah thei ngen tabang kahin hol uvin, head mistri di chun, Seiboi Haokip ama hi, ka inneipi unu, chunga nu chet chanu kichenpi ahin. Tucha nu pahina chu head mistri a kamat lut uva. Chule, cha tuna conductor a eipanpi pau Gogo hi, mi pupa tia kalah lut kit uva. Mistri a chu. Chutah le Goulun, Ngamgoulun Guite ama hi kasopinu chapa chet hi kit ahi ama jong. Ama jong chu kalah lut kit u. Chutah le, na anga Lalboi Mate, Lalboi hi kapenna te ahi, Mate te hi kapu te ahin. Ama chu pupa tabanga kalah lut kit uva. In hi sah chaina teitei dinga kahin sah pan u ahi. Nupa kikah hin iti kum a nakihana pen am kiti le in sah kum in kakihana pen uve ti. In sah, kihana na record hi koi nom a le in sah kum a hi koi ding ahi. Ajeh chu amun hilai lhang langa, noi langa, sah langa tia pat a kiboi pan ahi ti. In sah ding hi. A foundation asang e, anem a hung, aban hung che kit. Aban ban a chu, June 24 a kahin sah pan u, November a kachai u ahin, lha 6 sung kasah u ahin, lha 6 sunga chu kikina na jeng ahi. Hichun, ahile ka inneipi hi, Insa kina lom, hiti kina na jeng hi, ta ha lunga ka lunghan got le. Ama hin insa dan hi, agu a ahoi ho hi ana he kit in na. Insa, in jep di dan. An sum ka nei hon lou jeh chun ka bol lhing jou hon pon. Jeh chun, oh, ei jong mi, numei ko koi pouvin eina dei lou, aman agu a eina dei ahin. Ka hoina hi agu a na het jeh a eina kilhen ahin. Hijeh chun insahna hi agu a hoi ahet ding atam mong mong ding ahi ti chu ngaidamna ka chan kit ahi. Hiche bana chun in hung kisa kit in ahile, nang sum kei sum ti hung ging kit in. Hilai a kei sum a kibol hi kicho hi bou chu ahin ti kit in. Ahipoi, Bible in ti khat nahi tauve ti. Ti khat le pum khat ho chu nang sum kei sum hilou ding, i sum hi ding ahi. I sum hi da ka hung kihoulhah phat na chu kinah hung ol dom e. Hijeh chun, nupa kikah a hi, nang sum kei sum ahung gin nai le, nupa chu kikah a huisi jong nunsah lou ding kiti chu na. Nang sum kei sum ahung gin le, nang sum kei sum ti chu time bomb hi jeng ahi na, kinah na ding. Kikoi kit hin hijeh chun nang kei sum ti sei lou ding. Tuna hung minu mipa jouse jong ka temna nom ahi. In hin sala hin. Tuchung in kisahna chunga lolhinna a ei kithopi ho themkhat hi sumil theilou mi themkhat aumin, hiche cheng hi amin hin phu, amin hin sei ting, tuan apanna cheu jong themkhat hin sei ting. Chuteng chule ka nu vin, acho cheng chu pon khat khat ahin silpeh ding ahi. Pa Thangboi Solchah pu hi amun thinsona pat ahi. Ka insah u hi June langa ka pan u le, gonoi dainoi a ka sah pan u hin. Go le dai kai jong le hung a, hiva hi thinsona kin maicham. Tunia maicham i sem diu ahi ka tiu le. Thase lou hilang, lunglut tah hung a tuni chan geiya thinsona program a kin thempu ei lahpeh jeh uvin, ama chunga hin ka kipah uvin, aman ei panpi nau hi sang ka sa uvin. Chule, abana ka nu lampa Doctor J Touthang, Doctor Jangkholun hi, hilai a in na khu April a pat tuni chan a hi cheng nalai ka uvin. Kum khat lhin deh chan ahin, tuni chan a hi aum man siki jong alah lou ahi. Ka insah nauva manchah le ding thil ijakai, ti chu insahna man lou hithei lou, semthu ding ho jong hi, ama ana mansa ho, ana semsa ho tamtah ka mang uvin. Ijakai hi, ama, doctor pu le inneipi kithopi hatna jal a hi, in hi kasah chai thei uve ti hi, amani credit kapeh nom in ahi. Aban, mi head mistri Seiboi Haokip, ama hi, ka inneipi, a u nu, achunga nu tah, chanu jipa ahin, ama hin, tu chanu pa hina eisahpeh ahin, tuni chan jong hin ani patha, mistri charge kabat jong um nalaiyin. Ahivanga lunglen tah imacha seilouva, ei hiti khongai jeh hin ama jong hi, batsah louna ding tina hipon. Ama jong hi thilpeh khat kanei nom uvin. Chule hiva conduct eilahpeh pau Gogo hi. Ka pu pau, chapang ho da cha pu pa hin, kei le ani dinga hi ka chapa hon tabanga kanei hon e. Ama hi light fitting, electric fitting hi aman abon a bol ahin. Jan, ei ngailut behseh jeh hon chun, itile kachaipeh hon dem tia gel jeh chun, jan pung 9 pung 10 a kipat chu, khovah kon pung 4 a chai ni jong um ahi. Hijeh chun ani nun, khoh lheh jongle ipi dia chu pung 4 chan natoh ham tia akinahpi kit ahi, inatong a kakinahpi kit u ahi keihon. Ama jong hi kipa thilpeh khat kape nom uvin, chule abana Pa Parthangkhup, ama hi kabepa jong ahin, chule, ka insunga achanu hung lut kit tah phat chun tucha nupa jong kahiuvin. Ama hin, sum le pai, kahahsat laitah hin, hiche insah khoh laitah hin sum hung kithopi hon in, Ama jong hi thilpeh neo khat kapeh nom uvin. Abana Pa Thangminlal, ka chapa, anjo le vote of thanks sei ding pa hi. Kei chunga pa chapa hin ama kin chon ahitan. Akin chon phat chun, neo jo kin chon hijongle nei hung peh le ipi dia kakilah da dem ta, sum ei hung peh kakilah ahi. Ama jong hi thilpeh khat kapeh nom uvin, abana Pu Solet Touthang ama hi kanu papa u ahin, ama jong hin, amau hi, chapa Kamminlen ahin, amani nupa hin, kaboina jouse uva hi, kakinu adong lai lai eisuhlhap peh ahin, ama hi ha pana pang mong mong hi hunin, ama jong hi thilpeh, ponsil neo khat kasilpeh nom uvin, abana Pa Pausei Baite, ama hi phungkai a, ahiloule khangkai a kachapa jong ahin. Tuna inneipi jong Touthang jong gem ho mama ahin, nu lamkai hon e. Ama jong hi in thil ho ima jouse avat phat le, asuh tunga kakaidoh hon a, agari ahin pohdoh a, kalhai suh, kalhai tou a, thing avat, song avat, kahol khompi. Chutah le, insa ding ho, mistri ho dinga, hapta seh tabanga adon thei diu, theitui cha bong no hin choi jing ahi hon in anupa hon a hi, keini dinga sumil hoi hilou hon ahin, amani jong ponsil khat kasilpeh nom uvin. Chutah le, Pa Naobem cha ka intompa hi ahi, Pa Naobem Haokip, ama hin June tarik 24 a pat November chan chu current supply bol ahi, light supply bol u ahi, insahna ahi. Ama chunga hin kipa lou thei kahi pouvin, ama jong ponsil khat kasilpeh nom uvin, abana Pa Thangboi Haokip cha in mun neipa hi, fencing kibolpa khu. June tarik 24 a pat tuni chan a hin godown a kanei nalai u ahi keihon. In thil ima koi ding jouse uva ho kakoi u ahin, ama jong hi ponsil khat kasilpeh nom uvin, Nu Vahsi kachanu ahin, ka inneipi a u nu pen cha ahin, ama jong hin thil avat jouse ijakai hin podoh jing, keiho dinga hin podoh jing jeh chun, ama jong hi pon khat kasilpeh nom uvin, abana Pa Thinkhulun Baite, ama hi midang in eitohpeh nom talou. Ka mistri lui hon jong atoh nom talou u. Iti kakou vang uva kilep lep jeng tau hijeh chun, bathroom le toilet khu aman eisahpeh u, sum se kila lou a eisahpeh u ahi jeh chun ama jong hi pon lhap khat kasilpeh nom uvin. Hijeh chun tun lungset tah in Pa Thangboi solchah hung dingdoh hen lang ka inneipin le asopinu Lhingneo, Touthang ho hi Lhingneo ngen ahiuvin kahe he, kei a nu jong Lhingneo, ama Lhingneo. Lhingneo tenin pon silpeh hon in o. Aban le, jaumtah Doctor J Touthang, hilai Gosenphai haosapu ahi, ama hi. Haosapu koma katemna nom chu, tuchung hin function kabol vang uvin in li seh seh kahiuvin. Asuh tunga kakipei vang uvin kalolhing thei hih beh uvin. In li cheng, in li cheng jong chu kakihe pha hih uvin. Koi koi kahiu kakihet lou lai u ahi. Aban Seiboi Haokip mistri, head mistri hung lou ham? Seiboi hung lou ham? Ahung lou le, avangse mai. Gollhang Gogo. Go, fitting charge u ingaidam in ta kasilpeh nahi. Ban ma tha din na gel hi ne. Lungset tah in Pa Palthangkhup, Pa Thangminlal hi, amani hin. Hilai a common room ceiling hi eisempeh hon ahi, amani hi. Lungset tah in hung dingdoh le kipa um inte. Aban Pa Thangminlal kachapa. Tua Pa Palthang toh Pa Thangminlal hi common room ceiling eisempeh hi. Ban Pu Solet Touthang ma hi. Ka lungdon jouse le ka bulu ahi ma hi. Pa Pausei Baite, hung se ten hung dingdoh le chun kipa um inte ma hi. Rengkai langa ka kai nom le ka kai, Sangaikot langa ka pui nom le ka pui ji ahin. Hing le, a hing le a pao che che ka hi ve. Hei khat ka sei hi, Pa Thongkholal. Thongkholal, Thongkholal. Hung lou hu. Pa Thongkholal hi, thing le song ima jouse hol a pang ahin. Tua le Smart Garage jong khu a pa neo te ahin. Cement kiti ho ima jouse concession rate na eilahpeh jing u ahin. Hung lou ham. A hung lou le ol a peh ding tan. Pa Naobem. Pa Naobem. Hung lou ham. He nei hung lou ham. Hung lou ha. Ama hi Mizo ho thusei le current supply a pang ahi. Pa Thangboi Haokip, lai in nei pa Kikim te. Ahin pa hung jong le Kikim anu ahung in, ama hi tuni chan a ka godown a ka neinu ahi. Ama jal a in ka sa doh ahi. Nu Vasi, Vasi lou ham. Vasi hung lou le. Vasi hung lou na. Pa Thinkhulun, nang mistri hi nahi a thupi pen ahin hung le chun kipa um inte. Geldoh dinga khoh tahtah ho kageldoh khel um jongle, ol le kijamat kit u hitin, kipa thilpeh tobanga kahin peh nau. Tua le, numei jao lou le kilhing jou ji lou ahi, kangah got na tan. Thil khat hung thim sei kit in. Tuchung in sah hi mi kimkhat in tin in sa a, ahilou le cha a bol a, na kat ta hi athupi vale ati. Hichun keini a dinga vang chu, o kare, kalunggim lai tah hon le kalujang hon a hi mi thum vang kati poi, mi ni ni bu kihon min de. Lujang, lhohsat lai tah le hahsa tah kasah hon ahin. Hahsa tah kasah hon ahi jeh chu, lut lou a, solchah pu hi chia gari a kapohdoh a, nilhah khat tou taona mansa lut ding tam ti jong kagel ji ahin, ahinla kasei nom chu, Aizawl a kona kahung u chun, sopi sanggam loi le pai heng le kom eihung vil hon chu list kakoi hon le 50 lang alhingin. Mi 50 ho jong chun avel vel a hung pe kit loi umin, agoma chu 70 lang, mi ni hung vil na hi 70 vei lang ding ahin. Chu chu iti ikipana nikho a kou lou a kium ding ham ti chu kagel hon le, nommo kasah val hon a. Hiche hi kahin gon hon hin tin, chutah le kakat ta jong chu, ka inneipi hin kat ta da ta te tin, kat kita lou le min anikho hai nom e kati ahi. Hichun kat kata chu mihon as thupi asa val uvin, Na card ta chu thupi val e ti phat nu chun, tunia program i hom u chu thupi mo tah ka ta kit e. Mi hon, na program ta jong thupi val e an ti kit lou na diuva chu. Ve leu chu neocha khat na sim, lunglut tah na sim lou, na sim doh thei lou diu. Lungset tah in tu chunga houbung te hi, thilpeh themkhat ka pe, thilpeh khat ka pe nom uvin, houbung ho, houbung lamkai, chairman ham, secretary ham in lungset tah in, ka in neipi a konin hung la leu chun kipa um inte. Secretary Pu Paoben, nang hung ding doh. Apo bang vang a sunga sana jao mai thei hi. Tua le tunia lasa dinga ka kou ho. Nungah Tingneo, Vaiphei, nungah Chongboi, Kipgen, nungah Kimchan, Kipgen, tua le Nu Joyce Guite, cheng chu, in nei nun. Auto bahar a di be hi jong le, themkhat khat pi nge tin, envelope khu sa lou ahi jong le, lungset tah a nei hung lah pi diuvin ka hin tem uve. Tingneo hung masa u. Joyce, nungah Joyce, Nu Joyce. Chacha nang la piu. Hijeh chun ipi hijongle, kipana jal le, ngailutna jal a, tinin hijongle neocha kahin tundoh na hon a, loi le pai na hon ho toh, kipa thusei khoma kaum jeh in, nachung uva avelin kipa thu kaphong kit e, kipa thuseina chu kachapa Nanjol avel a hin sei kit ding ahin, keiman hichan hin chai tange, kakipah e. Inneite a kona houlimna inei ngai tauvin, phat aban iche masang uvin, neokhat kaga sei nom in. Ajeh chu hiche in kisah lai kei jong kana kon ahi jeh in, tuchung in kisahna hi record themkhat aumin. Hichu hi mipi lah a kaseidoh nom in na. Ajeh chu tunia kaseidoh lou ahile koiman ahet talou ding ahin. Akhatna chu akibol jouse deilou. Akibol jouse hi adeimo lai um um jing. Akibol jou jongle kithah lah toh kithah sem jiji. Hiche chu kaninu hi ahi, inneipi hi. Ajeh chu adeitah khat asei ji hin kisem ji. Mi khat, aloi ho khat le ni hung a hung sei hiti jo le, hiti jo le ti le. Adei kit ji talou. Hiche phat le chun kiladoh kithah sem kit ji ahi e. Aban le, akibol jouse pha sasa jing chu inneipu kaga ngai kit e. Kaninu hin aha complain behseh in ama hi kiphalam a kabol jouse chu pha mo sasa jing ahi te. Aban a hin, hiche tiles kaphau hi namu diu hin na. Hiche tiles kaphau hi ahoi behseh in, hijeh chun, kapu, doctor pu hi ahung jin. Kapha chai chai le hin, tiles hi ipha le hin, nikhat nini beh ikoi lou va ichut nai le hin, tong ji ahin na. Hiche ahet chu ahet ahi, ahivangin, ahung jin, ahung ve jin, tiles kapha dan chu adei behseh jin, ahung chut jin hile, achun sese jingin. Ama toh hin la in langa Santina nu khu. Amani hi tuchung insahna hi tiles chunse a hi record kapeh u ahi. Aban tenga le, achaina in, sakol ihet diu hin na table tabang asang kido khu. Hiche hi nisih le hin kisem sem jing ahin. Mistri, natong ho hin kisem man ji lou, kiboipi man ji lou. Hiche nisih le hin, seh cha kikhen khen jing. Chuchu koi ham tile ka gang hi ahi. Nisih le hin adang umlou, ama chu achunga kadin jongle, seh ka kila in joppi khat in akhet teitei ji hin na. Hijeh chun, tua hi abana in sa nom ho koi tabang sakol sem nom um vang abana nakikou thei ahi. Tua hi houbung lang ho phat hung hi ding ahin. Adang dang kakou masangin amasapen a dingin GAC te phat kahin pe e. Kipa um e, amasan. Tuni hiche lai U Paulal teni in thenso thei dinga amun aphat toh akimangcha thei a i um tah jal un, eiho i Pau Elohim Yahweh chu thangvahna sangpen tah kahin pe masan kahi. GAC, General Administrative Council. Tuni in lutna kin ahin, in lutna program kigong hi masangin jong mi tamtah in ana gong in, houbung mi ho. Ahin, GAC, General Administrative Council, MIC sunga hi, in pi kha lou, kouna jong in nei kha lou. Tuni nikho hin invitation card nal tah khat GAC min in ahung in ahile, kiphat lam um jong kasa. Ipi jeh a GAC ho chu card nal tah ahin pe ham iti kit na ahile, U Paulal hi Messianic Israel Convention a dinga founder president ana tuh masapen loi khat chu ana hi. Hia chu tohkhompi khat ana hi jeh chun, asumil thei lou, atohkhompi ho chu card ahin pe ahi tin jong akila in, kipa um kasan. Hichan geiya GAC ho, atohkhompi ho geldohna ahin nei jeh in jong, amani, U Paulal ahin, ahin neipi ahin, achung hun a Yeshua Messiah min in kipa thu kahin sei kit in kahi. Chule alangkhat a, tuni hi aga hetthem hon dinga kaseidoh nom chu ahile, kei hi Finance Department la Finance Secretary kahin GAC sunga. Executive Chairman aumin, Executive Secretary aumin, tohkhompi tamtah um ahi. Ipi jeh a kei hung dingdoh kahi em iti ahile, Executive Chairman pa hi aji damlou Guwahati langa hi kache. Janhi chu hung lhung ahi jeh hin, Executive Secretary pa toh kache hon lang. Kei kahung man lou ding ahi, kachol behseh ati jeh a chu Chairman pa hi in neite nin ana hetthem hon dinga kahin ti, nahi lhon in. Ajole nomo ana sa lhon inte, ti ahi jeh a chu ama dinga chu ngaidam kahin thumpi hin tin. Chule, U Paulal hi kihoupi nom ahin, ajouvin thu ahin sei in jong, agu a hi kinui nui jing thei ahin. Ilungkham pen a jong, lungdong tah in jing lai jong, imalou thei a nuina hin semdoh thei ahi jeh chun. Ama hi mi nom tah ahin, tohkhompi lah in jong nom kasa in. Chujongle, a in neipi hi kei dinga kasopi khat ahin, hiche insung hi, khankho lam thudol a gasei ding chun katute insung hung hi kit ding ahin. Hitia chu ucha nupa pipu hina jong chu hou kibol khom ahi ti jong hi kaga phondoh nom hin tin. Thu tampi hin sei poi kating, tampi hin sei dinga chu 2014 a pat a kahung kikop khom nau hi history hi gasei inge kating hileng, kholang pen pha ding ahi a chu, hiche jouse chu hin dalhang kating, tuni U Paulal hi alangkhat a officer khat jong ahi. Meitei toh ikah u boi hi umlou hi anang hile, phaisung langa hi building atun maithei. Ahin, hiho jouse chu Meitei te in ahin suhpelpi uvin langa hi building sa dinga kigong pa chu building ahi nomlou vang chun, a insah hi kavetna kahile, second class ti lang ho chu alut thotho in, asa thupi thotho in, kipa um kasa in. Phai lang a chun sa hen lang ahilou ahile, Mong Neljang lang chun sa hen lang hile, tunia hi, hiche laiya hung kimangcha ho jouse hi, hop thum a hop khat jong ichedoh jou lou mai thei u ahin. Kipa umin, hiche langa in nomtah ahin sa a, eiho toh ikikhop khom uva, in thensona inei khom te ho hi kakipa ahi. Hichu kipa thu kaga sei kit hin tin, ipi le, GAC te chu in min phah jeh u chun khutguh kiva che di jong akinom poi. Nei kham kham toh khompi khat hina jal chun, Executive Secretary pa in bel khat ana gong, ana cho in, hiche chu hin cho in lang ga pedoh hon ing kating. Hiche chu keiho GAC te phat kachai, akichaina hung hitante. Executive Secretary pa hi, nangho ana kivop sot nahi jeh uvin nangin thuseina phat hin la nati a chu kan la ahi, kiphalam lou hila. Kipa ume. Tun abanin, houbung te lang, an chu department chom chom a kona hung kalsong um ahile, aban ban cha phat nan kilah diuvin phat kahin pe. Houin kakei tiu le thupi kapeh uva le hin, in asah sung sese a hi kakikhop u ahi. Thupi asei sot hih beh jengin. Umdan hi insung langa hi boina um jing jing dan ahi. Keihon kahin hepuvin tuni ahin sei lhengin ahile kipa ume. Hichun hiche in hung kisah hi, jan gehna kakikhop khom uva hin houbung mipi in jong sum le pai het lang tha lou hijongle imacha kakithopi hih. Ama joh hin houbung joh hin kile thopi ji. Ahinla tunin keiho in amaho insung mite le amaho family a ding hin imacha panpina ti dam, ahiloule kipana hi imacha kabol jou pouvin hijongle, houbung mipiten khohsahna jal ti dam, ngailutna jal in thil neocha khat beh hi gong ute ti hi kana gel uvin. Hichu neipi na jongle thu hi tamtah jong chu sei ding um nante hijongle tamtah in sei dang ting. Ipi na jongle amani nupa ahin, insunga chate ho ahin. Amaho hi houbung sung le chukit le kakivaihopna sung uva dinga kineppi umtah le chukit le kisunpi umtah a houbung sunga kanei u khat family ahiuve ti jong hi kaga phondoh nom hin tin, ipi na jongle tunia keimaho Zion Gate houbung in ima bolthei dang kanei pouvin, kipa vetsahna in, houbung secretary pu in bel neo khat hi kahin choi uvin, hiche hin pedoh uving ting, keiho phat chu hichan a chu kahin chai diu ahi. Abana nupi ho chu amahon nakilah diu lam na. Taro chin simdoh ta ding nge, ole pi sim sim. Presented to Paulal and family by Zion Gate MIC. Ti chu hi. Keiho Zion Gate nupi ten jong kipapi vetsahna in, thilpeh neocha jongle kahin pe nom uve. Kahin sim tang. Presented to Paulal and family by Zion Gate MIC Women Department. Kipa umin, vannoi boi hen lang hijongle, tunia Pu Paulal te in thah lo thei na dinga maicham in sem thei uva, chuteng le ngailu mi hijat i kikhop khom thei ho hi loupi kasan. Hijeh hin phat hoi eipeuva, eihou Pathen chu kathangvah masapen in ahi. Tuni in, Hatneichong pa hi koi ahi jong kana kiheto pouvin. Kei hi 1997 a hi, hiche thulhung a kahung lut ahin. 99 ti vel a hi kahung kihe pen lhonin. Ka u Paolal hi, tahsanna lama jong, kei hi neocha kahin, hijongle aman hiti chun, solchah khat kana hi jal chun, a in a hin, hiti chun kahung kiheto khauvin. Chapang a hin, Messianic sung ngailutna hi aman ahin nei jingin. Hiti chun na kahin tou khom peh lhonin, kahin tong khom peh lhonin. Jan ijat ham pi jong genthei kahin thoh lhonin, dap jong kahin thoh khom lhonin. Ahile, boina ahung phat hin keiho jong, hilanga hin genthei tah in kahung khosa tauvin. Amani jong genthei tah in hilai mun a um uvin. That mei a pat a hi kagel ji le kalung adongin, ipi ti hung khosa doh ham ti kagel ji le, kap kap ji le kalung ahi jing nalai jin tuin jong. Ingailut chang phai a o dan ta. Ahivanga chule ei danga jong chu nopna um, hinkho um dehlou. Itao le, kikap kap jing mai chu ahin. Tuni hin gel pha lou hin lai mun a hin. In a hin songdoh lhonin ahile. Kakipah in, kei jong, tua chu ban chan hi, tua kei in mun ding ahi. Kicheng khom in ti jong kana kigel pha lou ahin. Tuhin insah in lang kahung kigouvin. Kagel le chu lelam phat a hin pha jong, tin pha jong kasai. Hung kinah kum hon jongle, ama hi kona kanei thei hon ahi ti, kakigel ahi. Achi jou lou koima kium pon. Hung chapa, chapa kiti vang ahi. Ijin eijo deh mai bou. Ijin eijo kan kan le, ama hi kona kalutna, complain kabol na kham kham um nai ti. Kagel in, kale lungmon jo ahi. Hidin mun chu ahi. Ahile in an lut hon ding ahin. Ei jong chu imacha amani panpi jong na jong kinei dehlou ahi. Ahivanga chu iga tou khom a ikihoulim jongle anom chu me da nai kaga che ji ji hon ahi. Keini jong. Ahile in lutna lha ding chun kakihou uva ahile. In lutna bi kan chopi hon le hai kati le. Tua kanaonu hin. Meiphu in chopi hon, tin kei jong chu. Aban lhom pha nam kati. Jana tua hi, kichopi jou na ta kiti thim e. Ahile, Lamka lang kalhun hon pa na kadoh le 2000 lang ati vai ti. Ahile chu phat na kakigel le, choh lou le thei lou, choh lou le thei lou, kiti sa kati kit in. Ahile ipi kan chopi hon nam tile, tua meiphu chu, tua tu jingkah chun, lang jang a in, meiphu khat kana kichoh doh tai tile, apha kasa in. Ahile ipi kan chopi le ham kati le, jumbo ti tai. Jumbo ti ham ipi ti ham. Van koi na khat in chopi hon in atin. Kei na kanei lou sang kan chopi hon in. Kahung vang a hi, kan thilsoh hi, hilai mun hung tho lai hi le kilom kit. Kapi doh de ka, api chu kahin pi doh de hi, jinglang thai lang le thil jong kila mai thei. Atuni hi, ahi dan dan ta kei a jong hi, tarik 10 ni ta hi, kin thum um kit, kakihop mo kei u kihoi. Ahile kei chu, hilai mun a kache loi thei poi ta kei lang hi kan kichu doh kit ahi. Hiche dinmun chu ahin tuni a hi. Ka u teni in ahin lut hon le. Kakipah mama jingin. Tuni in amani gel hon lang le. Ti sei da. Athisa kon hung hing doh in mun. Hitobang an kilam doh thei hon hi kei jong kakipapi mama jingin. Ahin pi thei ding jong akinei pon, bolpi thei jong akinei ji pon. Iga che a, kitou khompi kalval hi bol ding jong aum pon. Kaga lut ji a, ahoi tave, ahoi tave, kati kal chu, akin jong bol ding jong kanei kit lou ahin. Tuni hin amani lai mun hin sadoh hon tan, Pathen in hiche in mun hi phatthei bohpi hon in tin, kinahna insung hi dai hen lang, maicham sem ding na insung hihen lang, hise gaose lutlouna insung hihen lang, tu le chate ho chengse jong phaten, nu le pa jathem le nu le pa hin khantousah ding, tute hung soh teu le ti hi deisahna jal in hicheng chu kahin seidoh ahin tin. Mihem hina dol a kasei dinga lom kaseidoh lou um jongle, Pan eingaidam in tin kin phat kamanna chan chu tan ti kakipah. Program aban che kit u hitin, tuhin vahchoina la isahpeh ding uvin, nungah Tingneuvin aphat hung kilah le pha inte. Amasapen in hitobanga phat pha le phat hoi eipeh uva Pa Yahweh chu loupina kape masapen in ahi e. Kapa teni hi gal le tol jeh a phai a Imphal langa umnau hin dalha ta jongle, hilai a in mun ho lamdoh thei a, in ho tundoh thei a um u hi, amani chunga jong kakipah in, Pa Yahweh chu thangvahna kape kit in ahi e. Pa loupina dingin, Pa nei ngailutna titi la hin sang. Yahweh in amite dinga apeh thu loupi ho, mi jouse toh kicham tila umna le. Thenna chu nalo hite, hiche thenna kailou chu, koiman Yahweh amu lou hel ding ahi. Pa nei ngailutna thudan chu, chu jongleng, suljou pum ding sei jongleng, sei sei ponge. Sa sa jongleng, sa chi ponge ka dam sung in, hiche hi hinna thupha le thu loupi te, eiho chungnung pen ahi, eiho tonsot in adih nei hinpi tauve. Eiho khat le khat kingailu to cheh u hite. Hiche ngailutna louvin koima pal hih un. Ajeh chu dalha u hite, thilpha joh chu bol u te, chamna lengin nang hichu lungdel uvin. Pa nei ngailutna thudan chu, chu jongleng, suljou pum ding sei sei jongleng, sei sei ponge. Sa sa jongleng, sa chi ponge ka dam sung in, hiche hi hinna thupha le thu loupi te, thupi dang thugil chungnung pen ahi, eiho tonsot in adih nei hinpi tauve. Nang nakingailut bangin ahi, nakom jong ngailu. Ngailutna hi thuman pen ahi e. Ngailutna hin thil jouse akankhom soh kei e. Eiho jong ngailutna nei kankhom tauhen. Pa nei ngailutna thudan chu, chu jongleng, Sul jou pong ting sei sei jong leng, sei sei nge. Sa sa jong leng, sa chi pong nge ka dam sung in. Hiche hi hinna thupha le thu loupi pen, thugil dang thugil chungnung pen ahi. Eiho tonsot hinna ding eipe nauve. Ka kipah e, Pa Yahweh loupina chang ta. Vahchoi le ngaita eisapi u, nungah teni chunga velin kipa thu kahin sei kit in. Tuhin inchua kasei ma bangin, pon selpina phat khat hi hung kithum in, hiche hung kichai teng ahile, koi tabang ahoulim nom chan ahilou ahile, amimal tah a presentation bol nom ho dinga phat hung kihong ding ahin, tuhin Lal Samuel akiti in ama hi koi hi kahepon, ama phat hung kilah dingin aphat kahin pe e. Pathen damna eipeuva, hitobang ka u tenin mi dih imacha hi hijongle, hitobang tohbuh cha ahin sahdoh hon jing kipa umin. Gal a pat a ana kilungkham jingin, hoilanga ipi iti ham tia ana kilungkham laiyin, a phone u la, a phone number cha la kineilou. Atupa hi alungkham mama jing, kapi le kapu hi hoilanga i ati tadem ati ji le. Chapang cha ahivang chun alungkham jin. Ahile a phone number hi la kineilou. A phone ji jong kihelou, ahol ji jong kahen. Ahile tupi khat in, chomkhat lah chu ahi nalai in, New Bazar a kakimuto hin, kalungdong behseh in. Ahile he, o, hoilanga ipi i nati hon tam kati le, hilanga kaum tauve. In le lou jong kasam, kaum ve ati phat. Ahi chulai kakium ahivang chun hung kivil lha thei kit pon, ka u teni jong hin. Katu kachate jong hin ipi tia hichan geiya genthei kithoh a, hiti khati chang eiti nomlou ham ti jong chu ana gel lhon le chun nalhaset kha ham le hin. Tuhin kipa umin, tuni nikhon hiche laiya in lut thei ding le Pa kinga kipah thu lhut thei dinga damna pha eipeh jiuvin. Kei in lutna chu ahile reception a kape tan. Tua pon kahin peh ding pen ahile, amin lou pan, kapu toh gal la tol a hiti min thina manna toh a, kei kapu toh damsel a kakimuto thei le, Pa koma kipah thu lhut tagom in kapu jong pon sicha jongle ken kasilpeh nom e, mipi anga kapu cha hon in, pon kisilpeh hon katin, lim jong kakikah khom hon ding ahi tin, hiche jeh chu mipi lah a kahin bol nom jeh a kahin phat kahin kithum ahi. Tun api le apu hung dingdoh in tin, atupan pon hung silpeh ho. Kei phat chu chan chu tante. Inja kasei ma bangin, mipi langa kona koi tabang ahoulim nom ahilou ahile presentation bol nom ho dingin phat hung kihong e. Naumcha, tunia thempu a ipanpiu, Pa Thangboi ahin, neite ahin, ahung kalsong king le kang a sopi le nao bonchauvin salam kahin bol uve. Tunia hi, chulai a hi, in lut thei a um ho hi, Pathen mapuina jal ahin, amasa hon jong asei nauvin, boi jeh a hi, hung kijan cheh le, kei jong hilai kahung lhun kha ahin, kanu lampa jong hung lhung kha ahin. Chulai hi, Chenna dinga chu an kigel behseh lou ahi. Ahivangin la boina hung kitoh phat in, chulai hung kipha, ahivang pha kisa mama in, Pathen lungset jal hin tin, i boinau chu het cheh u ahin, koima, hilanga cheng ting, jam ting ti umlou, i hinna ding kivetna ahi. Kei jong kan sung mite hi phai a um kei Tengnoupal a ka um ahin, boina phat a ka kikhen u. Phat chomkhat jouvai ka kisuhtoh nau ahin, tuni hin kan neipi jong adamlou jeh in, Guwahati a um in, ka changin ka hung tan, ka lung athom lheh jengin. Ni jongle, itobang phat pha eipeh uva, Pa Pathen avel ka thangvah ahi. Chulai veng hi koiman jong nahet lou mai thei u ahin, 2020 a chu ana kichoh u ahin, gam nei mi mi dinga hi ana kinei le, boina ana phah phat na hi, ahung kichen phat na hi, amin sah lou kho ahi kit tan. Mi het theina dinga chu, kho khat kibel ahilou jeh chun hi. Gosen phai, ka sao le. Tuni hin, ka nu lampa in, in ana lut ana tahdoh in, hiche hi amasapen ahi e. Khosung khat hina a, signboard kitahdoh a, kho khat kahi tauve ti jong kinei nailou ahi e. Ahivanga chu amin chu kana sah ngai tan. Hiche khosunga dinga ti taute. Khosunga dinga hi, hitia hetthei ta, in lut masapen hi ka nu lampa hin, aman jong kipa thu kahin sei e. Pathen ka thangvah e, amaho jousen jong, aban kit teng le, Gosen phai akiti le hoilai ham, Kaprang Machit, Gosen phai chulai hi ti chu chulai area sese. Amaho hi tu petra dinga hi, anungpi ne, ti chu kasei nom ahi e. Boina hahsatna tampi um jongle amani jong Touthang kilom lom a, jong gepna themkhat kinei lou le, ta kin jong. Sum kanei poi ken vang. Ahivang a, asei nai in, hin pan phot phot in chu phat le, Pathen in lampi pin gong nante, kati le amani jong chu, chesa mang ken ka kihou hou jeng u. Ama jong in sah ding adei hon, ahivang a chu la, sum le pai chu, sei banga chu, Mizoram langa go mu le, themkhat jong chu, hung sam lut tau. Hijongle, ahin pandoh hon in, tuhin tunin mu thei in, imasang uva hung kitungdoh in, hoi jong hoimo pon, eiho jouse hung kisuto uvin. Chu jouse hi, Pathen mapuina jal a jin, Pathen ka thangvah in, ahung jouse chunga kipa thu avel in kahin sei kit e. Ka kipah e chan chu tante. Kipa umin, gal le tol kichaina hijongle, tuni Pathen phattheibohna jal a itobang phat pha imu jeh uvin, amasan Pa Pathen thangvahna um hen lang. Avel vel in isei tauvin. Seilou ding iti jongle, thilsoh khat ahi jeh chun akim thei pon. Meitei hon agamsung u kagam u hin, nangho cheng thei pouvin nate atile, date 3rd May 2023 nilhah chu, hibang se hung so uva le, kitheida behseh a hung kidalha ahiuvin. Kajam jong kati nom pon. Katheida u ahi keihon, hung doh ho hin. Hia chu hung kidalha uva hilang igam u, eiho dinga jong igam u, Kuki leng hi hung kijona tuna. Hiche kom muna hi kisukhom ahin, sopi u le nao jet le vei a ho jong akikimuto in, tunin kipah lheh jengin, adang dang ho jong, loi le pai te ho, u le nao te ho jong, ijat ham khat kikimuton. Hiche kinom lou le kikimoh muto lou ding ahin, thil jouse hi apha in, tunin, ikimuto sao sao uvin ahile, hiche jong hi Pathen program hin tin, kipah lheh jengin, Game Village a ana kium bom in, jingkah nilhah in, kholai lenna ana kinei in, lunggel seina jong ana kinei in, kei dinga jong kapu te ho ahin, hichun lungdon ni jong le, lungdon seina akinei a, kipa ni jong le kipa seina akinei hin. Tunin, Hiti hin hung kihung in ahile, i kho le veng nai cha chan hung kicheng khom in, tunin Pu Paulal le a insung mite hon in hoitah hi ahin sa doh uvin, kipa um lheh jingin, hichun amaho jong hitobang thil ho ahin suhto uva, in hoitah ahin sahdoh na chung uva, kei le ka insung mite ho jong kakipah uvin, hichun amaho jong Pathen in phatthei boh hen lang, chusanga hoijo le phajo in, in chen chukit le lou chen Pathen in phatthei boh tauhen ti chu ahin, kakipah lheh jing uvin, hichun kipa vetsahna in keihon jong pon khat kasilpeh nom lhonin, hiche kaloinu hungin tin pon hin silpeh lhon leng hichan chu hitante. Ken jong tuchunga hitabanga U Paulal in teni in galjam cheh kihi soh keiyin, galjam kihi jongle in thupi tah a hitabanga chenna thei in mun hoitah ahin nei lamdoh lhon a, in ahin sahdoh lhon a chunga hin kakipapi mama in. Langkhat a sei ding chun, ei jong ana kikhat jep hen lang le chun, neo neo jong ana kipansa ding ahin, akisei banga chu galjam cheh kihi le, ajam soh kei kihi in, aum chang chang in ei jouse chu ahoi aphat aum lou a, abon a hung kidalha, nikhat jan khat sunga kona hung kilhai mang ahi jeh chun, hiti in ahin sah lhon a hin, ei jong imacha ski jong panna kila jou poi. Ahile, a in sah lhon jong chu kahet poi. Mizoram langa um lai chun chapa nao hi ahung in, in a kakihoulim u le, "Boi, nanu le napa le hoiya um tam?" kati le, "Mizoram langa um nalai lhon in kei kahung pot nahi," atin. Ahile, "Hoiya napansan nom, ita nahung ham?" kati le, "Ani khat vin ga che hin, langa hin kanu neo te ho kom lang kapansa in, ahung doh le in kasah diu ahi," ati chu asei pou chu ahin, in asah uvin ahi ti ti jong chu kapum het phah lou ahi. Khatvei la chun card ahung in, card chu kasim a le, amani a nahi nai le, kakipapi mama jeng in, imacha bol thei kinei hih jongle, min alutna in kou le, kipa vetsahna in, pupun khat khat, U Ningpi jong, U Khuplun jong, ama jong hung doh thei lou jeh chu, ama hung kit na hi in, kei jong kaloinu in ama jong tua hi training khat, neo khat abol jeh chu, on thei lou jeh chu, kahung ngai in ama kichai chai chun ja ka phone le, hung in nang hung phat le, thakhat in silpi te kati ahin. Ka phone phone jeng le, ala kit tapon, gari a tou hai lou le, ipi a kahe them thei tapon. Hichun keinin jong kakipapi lhon e ti vetsahna pon khat khat in silpi lhon inge. Tua pon hin sil chu themcha khat kasei nom in, Nengpi hi kaneo a kagollhan tilai pat a kaloipa Khupjalun Doungel loinu ahin, khat chu David Kilong, Manipur Police Service retire ahin, kaneo a pat a hung kikop kahiuve ti chu kahin seidoh nom e. Ka ngal lal kei nei ji. U Paulal hi le, he jong ka kihen pon na. Ale ka u jing ahi, ani ana ka kihen pon. Ahijongle, ka loinu toh hin hoitah kihe na. Hichun nulam kahi jong chu, agil agil in, thu mong mong nulam kana hi dan u ahi na. Hichun hilai a hi, hilai a sei mong mong chun, ale amani jong hilai a jam in, kei jong hilai a ka jam in, kei jong hilai a khun ka cheng in na, ka kihou mel uvin le ngom he jeng in. Hichun, kei hin ka sei na hin, U Paulal, in sana hi in kati. In sana hi in kati. Nangman mun sabra in sa hi in nati ham ati. Hia chu in sana hi, jang ko ngai te. Gal jang ke nai poi. Eiho phuran la nai ve kati. E chu man chi ngan san. Na sa nga ngai le. Chi ngan san kati kit in. Ale ama koma hi na. Abang hi chenga nasa tete de kati kit le, kei chu momo hi la kit lou hi na. Na chu ase an kisi de hi. Hichun, kipa he jeng in hichi nan sa. Koi jong hi Goshen nati uvin, Goshen phai na. Goshen phai hin, ama hi Goshen phai a cheng de tan. Komin jong hin, angei mong mong in na. Chule Goshen phai a hin, ka gel dan a hi secretary jong kai le kilom e mai. Haosapu chule, Doctor Jangkholun ahitan, ama hi secretary dingin kinom be le ka dei hi. Hichun, akho jong hin nom lheh jengin a Goshen phai, khomin jong ngei in. Hichun, laiya, hong kicheng khom hi ka gel le na, ka kipah lheh jeng e. Ahin, nulam la jong. Ka nulam pa mong mong hi kit tan. Hichun, hileng hi ahi, nulam la jong gil mong mong khat chu ka hi kit nan e. Kipa chu kan sei doh kit hin tin. Ale, ka loinu hin. Thusei ding ihil ngen ngon in, nang thu nasei le, adol lou lou nasei e tin. Ihil lou, chang khat chang kasei lou hi. Hichun ama hung in tin, keini jong kipana jal in, pon khat silpi an kate, hichu ka phat tante. Kipa nikho khat ahi jeh in, ken jong thu chang khat chang ni cha jong kasei doh nom. Hijeh chun hung kikhom ho jouse hi kavet na le, kakipana sangtah khat chu, hitobang program ho teng le, kikhop khom thei kiti hi ngailutna ajao lou le ahithei poi ti hi neokhat kageldoh khat um in, sah le lhanga kona boina chom chom nei cheh jongleu hen, hiche in nei teni dinga nahung kalson ho hi ngailutna vetsah e ti akimudoh thei jeh in, kakipah in nangho jal in Pathen kahin thangvah e. Kaseidoh nom pen hi, in neipa amaho background kiti le, ama lang se thungen jeng tobang kisei in aum in, ajinu Lhiling hi kei dinga katu ahi, katute ahina chunga Ama lang hi neo khat na het lou diu ahi jeh chun, amau hi tabang te ham ti hi apu kin ahi nau khat chu ka seidoh nom jeh a hung dingdoh kahi. Amau hi numei tamte ahiuvin, numei ko ahiuvin, pasal khat le le bou ahi, anu le pan ani hin. Hia hi alah uva, ko lah chu aneo pen ahi. Chi apute khat hin hia la ka het kham kham chu mipi hung kikhom hon jong, ka tunu te hi tabang mi jat te ahilou le, itobang te ham ti chu na het nom diu jong ka gel in, chea chu ka ga phondoh thu ahin. Amau hi chuti tah a numei chu jat ahi vang uvin, ka tute hi aphamo behseh um pouvin. Amaho jong ingailu thei uvin, amu jousen hiti chun he pu eiti. Kei jong ka lungset lheh thei in, langkhat a ga sei ding chun atam behseh uvin ahile, amaho jong hi ka tute hi alim u vang kilou soh kei u hi. Ahivangin ka hei aum in, ka hetlou jong um ahi, tam behseh. Ahi, amaho vangin kei hi khatcha noi hei pon ahi. Kei chu chasatna hung kipeng khom ahi. Tuin kal chun kei jong bol thei ding nang vang chu ka nei pon. Tu program a jaolou changsen, ngailutna jal a pon khat khat na silpeh uva, na hung peh ho chu ahi jengin. Kei hi ahile, ajou chun ka hung lhun in, mi pu pa khat hi na in api nu uvin, acha khat seipeh angai e, atin jan lhah pat na chu, acha chu matsa ka koi uva, tuin kal a chu kan seipeh ahitan. Hia chu mi jouse maisang hita louvin, kani kipedoh masa tauvin ahile. Hiche chu ka kam bou a kan sei chu hintin. Pu pa hin ahile anu khat vang chu kani pe tan. Hiche chu amau insung in neh kham, neh kham lou ding ka hepon. Ani neh uvin tin. Hiche hin pu pa hina a, acha khat kan pehna chunga amaho jong damtheina le phattheinan jui ta, jui hen lang. Chule apu pa hina in ken jong Pathen minin hiche insung hi damtheina le phattheina adehsetna insung u, adam sung seuva Pathen maicham semna insung hi hen lang. Pathen a jong amaho alen aneo a insung mite abonchauvin lhagao in ana thahat cheh tauhen ti chu ka phondoh nom jeh a ka hung dindoh ahin, ka kipah e, hijeh chun tante. Mipi langa kona houlimna hichan chu ana hita hen lang. Tuhin program achaina lang ana mano tau hitin. Vote of thanks sei dingin Pa Thangminlal Baite manphat hung kilah le phante. Kipa umin, gal lai, tol lai, hahsat lai hijongle, tuni hilai muna, kei dinga kanu neo le kapa neo in mun, in phatlopna inei thei jeh uvin, amasan Pa loupina chang hen lang. Kei jong in langa kona kahung le, kanu neo le kapa neo chun, in langa hola hung thei pontin nang beh nahung jao ding ahi, tin, vote of thanks a dinga chu kahung kigin ahi, seithei hijongleng, hitobang mi dingin ima hijongle kin loupi tah mang thei dinga um jeh uvin, avelin Pa chu loupina kahin pe kit in, chule, tunia hung kikhom pute pate hin, chule houlamkai ho hin, boina hahsatna tampi um jongle, tuni hilai muna, kanu neo le kapa neo te in lopna program a nahung lhah thei jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, kipa thusei ni hi achomlam in kahin kijih don chu hin sei mai leng, apatna in, tuni kin thempu a eipanpi u Solchah Pu Pa Thangboi, ama chunga kipa thu kan seiyin, chule Zion Gate, MIC, chule Mongnelzang, Lamka, Mongnelzang a kona Lamka sunga um gollhang ho ahin, chule Chahsat langa kon gollhang ho, Lamka hilai muna kin le donga natoh nathamna eipanpi ho ahin, chule tunia kouna lekha mua, hitabang function lolhinsah a hung pang mipi ho ahin, chule program a min chong houbung mi ho ahin, chule insung mi ho ahin, achung cheh uva kipa thu kan sei kit in, chule tuni function lolhinsah artist ho ahin, amaho vang chu um gam tapouvin, lasah u jong them thei lheh in, chule tuni conduct eipohpeh pau gollhang Gogou ahin, chule hall sahna a eikithopi ho jouse chunga jong kipa thu kan seiyin, chule tuni reception a tou ho, chule sound system ahin, chule adang danga eikithopi jouse chunga jong insung mi thakhel in kipa thu kan sei kit in, chule tuni program a hung lha jouse ahin, chule achaina a cameraman pa Lilim ahin, ama jong loi le pai gop a kigop khat ahin, ama jong katepna dalou beh a boi lheh jongle tuni program ahung jao cameraman a hung pan thei jeh in ama chunga kipa thu kan seiyin, chule tuni program hi adihtah chu kei anjou a ka upau Thangminlen ahin seitan. Tuchung gal chun vangset umtah chun kapa chun, kapa Mongnelzang haosapu chun eibeisan tauvin ahile, kin le dong ho hi amaho jaona ding ngen ahin, chule kei hi pasal lah a neopen kahin, tuni kin a hi ka upa hi jao le lolhing ma ding ahin, hijongle ama jong hung theilou jeh chun aman jong ahin seiyin, nommona thu ahin seiyin, hijongle nangin aphat phat nan phat ho chu ana lo tan atin, jeh chun tuni program a hi gel leu chun, ipi ham, neh le chah ahilou a le, ipi ham, nehkhom jong akibol jou pon hijongle, chutamcha hijongle, kan bol a chung uva hin, ipi ham, nei kipapi uvin ti chu achaina kasei hin tin, tuni hilai kin a kimangcha jouse nachung cheh uva achainan kipa thu kahin seiyin, kasei nom chu hichan chu tante, kakipah e. Phat chaina tao hi Pa Khuplallen ama hung hi ding ahin, ama kahin koudoh masangin, themcha khat kasei nom aumin. Jehoshaphat tipa hi lengpa ahin, alenggam hi lenbeh lou ahin. Alengvaipoh sunga hin, apa a kona hin lenggam ana lah ahin. Hichea hin, Ammon mite ahin, chutah le Moab mite ahin, Miut kiti mite amaho chengse hi, amaho lenggam hi ahung kithokhom uvin, hiche Jehoshaphat lengpa hi ahin do kigo uve. Hiche chun Jehoshaphat hin ama gal le tol mi ti dam, ama army a kisong lou helin, asepai ho a kisong lou helin, hiche laitah a chun ama hin maicham ana semin, agal do dingin jong worship team ti diham, Pathen vahchoi la sa ho, amaho hi ana solin ahi. Hiche chun, hiche worship team asol ho chun vahchoi la agasa uvin ahile, hiche a chun agalmi lenggam thum le li hung kigom ho chu amaho le amaho akidou uvin ana kinauvin, Jehoshaphat hin khut imacha damlou helin gal chu ana jouvin. Hiche tobang ma chun hiche insunga jong hi genthei hahsatna tampi hung lhung maithei. Najo hon dinga jong lomlou, ahilou vale nadou lal hon hahsatna tamtah hung um maithei ahin. Hiche ni teng chule, tua story a kasei ma bangin, Pathen ana bel jing hon in lang, taonan hah jing hon in ti chu, achaina a kani le kagang koma kaga taona ahin. Mihem hi genthei hahsatna ito tenga ahile, ajat jat kigel jin, lhaset lunghan ti ho kigel jin, hicho chu hilouvin, hiche natoh hon ti nga hile, pai le hin geldoh hon in lang, taona in hat jing hon in ti chu achaina kahin vailhah na hi in tin, tuin injo kasei ma bangin, phatchaina taona toh kigomin, hiche a hung kilhadoh uva ahile chadonna um ding ahin. Hiche chadonna toh kop dingin, Pa Khuplallen, Chairman MIC Zion Gate ma kahin kouve. Bonchauvin. Hi lungthim sung uva Pathen in geldoh tin keima lhasam pen jong nangpa henga kipa thu seina le thumna nei inge kati. Hatchungnung, thengchungnung ka Pau, Yahweh Hepa, na lungsetna kidang tah kachang uvin. Ka lennau, vannoi leiset hi, nitina, lungkhamna le lungdonna, lunghemna mun hijongle, na ngailutna mi Israel a dinga nangma, gul le luma na kisun a. Tuni hiche program te ho jong hi phat sotpi a in neiten, ana gel nau le, ana ngaitona te ho, Hepa bula kipatna, ajona chan geiya, hitabang phat mantam, neihin peh uva, boina umlou hela, kajo thei jal uvin, kipa thu seina masa namin kahin thangvah ahi. Mihem kahinauva Hepa, tahsa mihem kahiuvin. Kakikhop khom teng ule, kakipah teng u jongle, kabolkhel umin. Kalhaset teng u jongle, kabolkhel umin. Tunia kathilbol kanatoh te ho jouse, nangma min kasuhmolpho nauva, kabolkhel nau ma jongle Hepa, nangman neingaidam uvin tin. Nahenga, avelin ngaidam kahin thum kit in ahi. Tunia hiche insunga, chukit le inthensona program kamanna sung uva, ijakai a kakihilna te ho hihen lang, ipi jongle kabol te ho jouse hi, tuni guh keuva kichai louva, kadamsung hinkhoa dinga nangma in, kipana le, chukit le ijakai a chemna hinpe dingin jong nahenga katao in ahi. Tunia vahchoi la sate ho hihen lang, chukit le tilkhouna thu hinsei ho hihen lang, kipa thu hinsei ho jouse jong, nangman damtheina avel eipe uvin tin nahenga katao in ahi. Mihem kahiuvin Hepa, kahung kikhop khom nauva, hitia chu nelou thei, donlou thei kahipouvin, chatui tamcha jongle, tunia kahin neh ding, kahin don ding te ho hi, nachate ahin ne ding te, adon ding te ho jouse in, damtheina le hitia chu tahsa hatlou ten hatna nei theina dingin, phattheina bohsa jongle tunin hiche cha le nehthei kaneh kadon ding te ho phatthei bohpeh diuvin nahenga katao in ahi. Hiche kaneh kadon u hi, Hepa, keima dinga tahsa le lhagao a kingailutna le kalungthim sung uva kihetto jingna ahung soh thei dingin nangman phatthei thah eibohpeh uvin tia, tuni ka program man u apatna patna, achai tokah geiya, boina imacha umlou hela, neihin josah chunga kipa thu hin seiya, napanpina le nakithopina avela hin ngaicha jana hi, chonset thina kanim laitah uva, athisan mantam tah eihung lhatdoh uva, huhhingpu Nazareth Jesu Messiah mina kahung tao uhi. Amen. Pakai nei lungset nau hi akidang in aloupi. Kipana chamkim nei peh jeh un. Tunin jong kamu ve, na vangbohna kidang hi. Kakipah e, Pakai nei lungsetna. Ei phatthei bohna, khat ni thum li tia sim jou hilou. Na min vahchoi jin um jing tahen, tule atong sot in. Chaga genthei te dingin nu le pa na pang ji. Mitcho elbai kingaina jong nahi. Tunin jong keiho dingin Lhagao Theng hin solin. Nangma bou chu kakingaina nahi. Nei phatthei bohna, khat ni thum lou. Na min vahchoi jin um jing tahen, tule atom sot in. Pakai nei lungset nau hi mi tampin hethem lou. Leiset nopsahna in amang jiuve. Hinkho kanei sungin kin Pakai kin bol inge. Aman phattheina chamkim eipeh jin. Nei phatthei bohna khat ni thum li tia sim jou hilou. Na min vahchoi jin um jing tahen, tule atom sot in. Nei phatthei bohna khat ni thum li tia sim jou hilou. Na min vahchoi jin um jing tahen, tule atom sot in. Pakai nei vang bohna kumkho, jing ni nau mang chan asot tai. Lupmi le dan hi khu jongle, nangin nei umpi kahe tai. Kahe chen tai nei ngailutna, kamu chen e nei khotona. Christian insung nom kachang tai, nei vangbohna ho jal in, O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Tahsa dammo a thi ding sa, lhagao dammo a thi ding sa. O Pakai Jehovah Rapha, na min theng chu kathangvah e. Kahe chen tai nei ngailutna, kamu chen e nei khotona. Christian insung nom kachang tai, nei vang